Bueno, buscando jóvenes y niños que toquen los tambores redoblantes para poner en partitura estos ritmos de los diablos de Siloé. Bueno, recorriendo con los tambores y los redoblantes, buscando los niños, los jóvenes, los adultos que tocan tambores para hacer la parte gramatical en partitura. ¿Qué pasó? ¿Está dura? Sí, está berraca. Pero ya lo hago caminando, jamás subiría en carro por aquí. ¿Y viste que el carro de la escalera le patinó? Sí. Pero mira que así se ve más. Por aquí suben los ciclistas ¿Sí? en el Tour de Siloé. Qué bacano. Suben y bajan. ¿Y esta cómo se llama? Están la cañada. La cañada. Es la cañada, ¿viste? Es que las aguas. Apenas veamos un grupito de niños, tocamos y la verdad que ellos mismos tocarán. Cualquier niño si lo ve toca arriba de los diablos. Cualquier niño si lo ve toca. ¿Va a tocar? ¿La niña también toca? Ella quiere tocar. Ella quiere tocar. Toque. Usted quiere tocar. Experimente. Hágale. La magia de los niños si lo ve. Déjalo que ya toque a ver qué toca. Eso, toque como quiera. ¡Eso! Muy bien. Muy bien. Muchas gracias. Qué lindo concierto. Eso es lo natural de los niños de Siloé, en cualquier calle, en cualquier camino, en cualquier carrera, que estamos ellos tocando los diablos de Siloé. Cualquier niño de Siloé toca los tambores, aprenden tocando. Miren las niñas ahí, qué belleza. Estos son los niños de la ludoteca La Esperanza. De Malú, de María, de Carmen. Eso. Hágale, pues hágale. Eso, muy bien. Pero hágalo más 2 veces por lo menos. La música, los diálogos de Siloé es una tradición.
de Siloé aprendiendo a tocar tambor, tocar redoblante. Sí, sí, hay unos que son muy buenos. Eso se le dio con los niños de Siloé para que la profesora pueda poner en pentagrama los ritmos como el Chuchento, el Michael Jackson, el Diablo. Hola, bien. ¿Usted no toca tambor? ¿Usted toca tambor? Los Diablos de Siloé son una tradición y aquí están pues los niños iniciando con la percusión, después el baile, pero primero es percusión. Que yo me los quiero aprender y no. Ese es uno nuevo, ese no lo hemos escuchado. Bueno, estamos en este ejercicio de poner en pentagrama los ritmos de los Diablos de Siloé. Ejercicio de mantener la tradición de los Diablos de Siloé. De Siloé tocando el redoblante, el bombo. Así mantenemos la tradición de los Diablos de Siloé. Así mantenemos la tradición de los Diablos de Siloé. Por las calles, caminos, por las gradas, los niños van saliendo y van tocando el tambor y así mantenemos esta tradición de los Diablos de Siloé. Hoy es miércoles 1 de enero de 2023, estamos en el informe del día número 22 desde que cesó la operación del cable aéreo de Siloé. El 11 de enero de 2023 paró la operación del cable aéreo de Siloé y nosotros continuamos pues con estos informes diarios día a día. Parece que ya en 15 días, según las malas lenguas, se va a reiniciar la operación. Ya han contratado la gran mayoría de los trabajadores. Falta la empresa operadora, la que va a reparar cable Manizales,
Hoy es el día número 22 desde que cesó la operación del cable aéreo de Siloé, miércoles 1 de febrero de 2023. Estamos desde la capilla en San Ramón Nonato en este informe del día número 22 sin que opere el cable aéreo de Siloé. Recuerden que el 11 de enero paró esta operación de este cable. Continuamos en el informe del día número 22 desde que paró la pandemia, paró la operación del cable. Estamos en el día número 220 de la pandemia sin emergencia sanitaria en Colombia, en el Valle del Cauca, en Cali, en la Comuna 20 de Siloé. Pero este es el informe del día número 22 desde que se paró la operación del cable, desde que dejó de funcionar. Ya cifra récord, esperemos que pronto se reinicie la operación. El informe que nos llena de alegría es que ya todos los trabajadores están contratados por Metrocali. Eso ya es un avance. Esperemos pues que se reinicie rápidamente la operación de este cable que lo necesita la comunidad de Siloé y los turistas también. Siloé TV en YouTube, Siloé TV YouTube, en este día número 22 desde que cesó la operación del cable aéreo de Siloé. ...22 días desde que cesó la operación del cable aéreo de Siloé acá en la ciudad de Cali. 22 días desde que se paró la operación del cable aéreo de Siloé. Hoy es miércoles 1 de febrero de 2023. Estamos en el día número 22 desde que arrancó esta parálisis de este cable aéreo de Siloé. Hoy miércoles 1 de enero de 2023. Catálogo, ¿cierto? Pero si usted quiere una, se le puede, en este momento vale 50. Yo necesito ganarme el estímulo para comprarle la chancla. Dale, una serenata. Dale pues, la serenata. Tengo que ver, es una guitarra con una afinadora con la mayoría que son electroacústicas. A raíz del estallido social, 2 veces nos fuimos a presentar allá a la rotonda y 2 veces no nos dejaban presentar. ¿Por qué no lo te va a presentar? Porque no teníamos electroacústica y no acústica. Los microfonearon, ¿no? Entonces dije yo, no, man. Es una muchacha que se presentó, me prestó la de ella. Pudimos presentarnos. La segunda vez también el muchacho me prestó una y no, la pelota. Yo conseguí una electroacústica. Hice una melotón. Fuimos a, la historia es que esta es una guitarra Norato. Es una leyenda. Sí, la Norato. Entonces, el viejo ahora está libre. Entonces, un amigo que es músico que es de Trigo me llevó allá donde él. 1.100.000 pedía. Sí. Bueno, y la conversa y la charla y qué tal y qué esto y lo otro. Entonces, cuando, no, mire, lo que pasa es que es una escuela de música en el barrio Lleres Camargo, atrás de Siloé, qué tal. Yo, uy, ¿cómo así? Mi papá nos contaba que él tuvo una novia de ahí llega. Tanto de tal, de la rebajó a 750. Ah, buenísimo. Pero si viene con todos los juguetes, ¿no? Bueno, a ver, pues yo la verdad que soy un pichón de músico, que yo refuto eso que dicen que el oro viejo no aprendió a hablar. Sí, el oro viejo puede aprender a hablar. Porque yo vine a estudiar música a los 44 años y más o menos me pareció mucho bien, pues comencé a mirar la guitarra, porque a mí la guitarra me parecía como la Biblia. La Biblia llena de letras, ¿sí o no? Y esto tiene más comida que una tiene que ver con las dos manos, ¿sí o no? Que son cosas diferentes esta con esta y ven. Y resulta que me agarré a los profesores cuando comenzamos las clases de música y
sí, pues lo pensé. Lo mismo pasa con la composición. Entonces, después de eso me dio por ponerme a componer. Entonces tengo una canción que es la que siempre canto. Aquí esta me canción también ya conoce el coro, ¿no? Se llama Vida y Campo, ¿no? Que tiene que ver con la vivencia del pasado, del presente y también del futuro, de lo que estamos viviendo. Que por eso la quiero ir a cantar a Malpresidio. ¿Ah, sí? Pero, Se llama Vida y Campo, el coro ya saben, ¿no? La vida en el campo se hizo para sembrar, la vida en el campo, la vida en el campo se hizo para soñar, la vida en el campo. ¿No toca maracas? ¿Maracas? No, usted tampoco. Pues sí, Sí, más o ya menos. sí. A ver, Sí, espérame, dígame qué le toco, pero le toco todo el tiempo el mismo ritmo, Claro, así no sí, nos que perdemos. Vamos a hacer un son. Ah, yo quería Vamos a grabar, hacer un pero bueno, son. me grabo. No, yo te Pero que enséñemelo primero, antes de que graben. A ver. No me expongan. Yo estoy aquí. Ah, bueno. Esto es un son. ¿Te vas a ganar el límite? ¿Cómo es el ritmo? El ritmo es Yo así. no sé tocar maracas. Enséñeme usted. Haga ¿Cómo es? chiqui, chiqui. Chiqui, chiqui. No, pero bueno, chiqui. Más cortadito. Estás haciendo así, es uno y uno. Es que saberle el tiempo a la semilla. Pero es Ah, mira, lo agarré más arriba. Hágale pues. A ver. para no hacer tanta bulla. Cuando uno le enseña, ahí va. Un, dos, tres, guay. Que no se siembren los campos con bombas para matar. Que no se siembren los campos de miseria y de maldad. Hay que gozar la vida, Dios la hizo para amar. Amémonos como hermanos, para que reine la paz. Hay que disfrutar la vida, ella es una y nada más. Sembremos también un árbol y aire puro, respirar. Y el coro dice, la vida en el campo se hizo para sembrar. La vida en el campo, la vida en el campo se hizo para soñar. La vida en el campo, patria amiga, patria libre, tierra que todos queremos, pero así tal como ayer se van cerrando los cercos. La tierra nos da sus frutos y nada por ella hacemos. Sembremos en nuestros campos y la paz cosecharemos. Hay pocos que mucho tienen y eso todo lo sabemos. Hay muchos que nada tienen, tristezas y sufrimientos. La vida en el campo se hizo para sembrar. La vida en el campo, la vida en el campo se hizo para soñar. La vida en el campo. Bueno, y ahora viene la parte que más me gusta, que es la parte hablada, y eso dice: la economía está por encima del poder y del gobierno. Si los de arriba no se vendieran, el pueblo sería el primero. Un pueblo sin cultura y está matando sus sueños. Que los libros sean las armas
La vida en el campo, la vida en el campo se hizo para soñar. La vida en el campo, que se acaben ya las guerras y que lleguen nuevos vientos, que florezca la esperanza de ver realizado mis sueños, que corran las aguas puras, las aves surquen los cielos de Colombia humana, que es la que todos queremos. La vida en el campo se hizo para sembrar, la vida en el campo, la vida en el campo se hizo para soñar, la vida en el campo. Qué bien, sí. No, muy lindo. Muchas gracias. Seguimos con los niños y los jóvenes tocando. ¿Bien o qué? Bien, bien. Hola. ¿Le va a pegar o qué? ¿Le va a pegar? Se le pega eso. Entonces, ¿Qué ritmo te sabes? pues ahí. ¿Usted se sabe Michael Jackson? No. Ah, Usted haga el acompañamiento porque. claro, pero yo solo me sé el que me acabaron de enseñar. El Sí, de, yo te toco usted. Cualquiera. por eso, yo estaba tocando ese. Porque me enseñaron el culebra, cómo era el culebra, cómo era el culebra. ¿Se sabe que empieza así? Se le voy a intentar hacer todo. ¿No puede hacer otra vez para que acabarlo? Es que acaba de hacer. ¿Cómo se llama? Pues hacer lo mismo que está haciendo ella. Estamos con Antonización de la memoria. Con... No, hacer a ella. ¿Y no se sabe más hacer hablante? No, pero hágale con el ti, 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 que le sonó tan bonito. Muy bien, muy bien. Hablamos. ¿Con el mismo? No, el que estaba haciendo era otro. Manteniendo la memoria de los diablos de Siloé. Está puesta para poner en pentagrama los ritmos. Continuamos con este recorrido por las calles de Siloé. Estamos en Lleras para hacer Es así como el que yo estaba haciendo. los jóvenes son profesores ellos mismos. Aprenden y
continuamos con manteniendo la memoria de los diablos de Siloé a través de la percusión.